اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Риязу Салигьинден 19-нчу дарс. Гьадис. وعن زر بن حبيش قال. Гьубайшны уланы Зир айта: أتيت صفوان بن العسال رضي الله عنه. Мен гелдим, дей, Ассалны уланы Сафванны янына, оьзюгер Аллагь рази болсун, дей. Ким гелген? Зир гелген Сафван деген адамны янына. Негер гелген? أسأله عن المسح على الخفين. Сорай туруп гелдим. Получается, Сафван алим гиши болма тарыкъ. Огъар сорай туруп гелдим мачилагъа, ай, массулагъа, аякъгъа гиеген массу этмекни гьакъындан. Гёргенсиз чи уллу гишилени гиеген массуларын. فقال, магъа айтды, дей, о Сафван: ما جاء بك يا زر؟ Не зат сени гелтирди мунда, гьей Зир? Гёремисен, гелген адамгъа сразу сорай къуллугъун. Олар гёрме гелдим десе, хош гелдинг дей чагъы да, дей. Мурадын сорай. Адамны кёп бола чы, адамлар барып айтып болмай тура мурадын. Сёйлей, яхшымысыз деп, чай иче. Ахырда тартына туруп къала, я, къуллугъум бар эди деп айтмагъа. О саялы гелген къонакъны сыйламакъ, къуллугъунгну биринчилей сорагъан. فقلت, Зир айта, мен айтдым, дей, ابتغاء العلم, илму талап эте туруп гелдим деген. Соравун айтмагъан сразу. Себебин айтгъан. Тергеме гелегенлер бола, соравлар бола, марчы адамланы, алимланы. Гьар тюрлю соравлар берип, тергеп къарайгъанлар бола. Бу эдепли кюйде илму талап этме гелдим деген. فقال, о заман Зирге айтгъан Сафван: إن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب. Малайиклер къанатларын яя илмуну талап этеген адамгъа, шо талап этеген затгъа рази болуп, дей. Шунчагъа да къанатларын сала, дей. فقلت, мен айтдым, дей, о заман. Гёремисен, гелген адамны мурадына гёре тавлагъан сразу. Юрегин ачгъан. Сонг Зир айта: мен айтдым, إنه قد حك في صدري. Мени юрегимде бир васваслыкъ гелди деген. Шеклик. Гьали шо нечик масъала, нечик этме тарыкъ экенни. المسح على الخفين. Шо аякъ гийимлеге шо массу этеген кюй нечик болагъанна. بعد الغائط والبول. Эшикге барып, гьажатын, сув яравун этген сонг. وكنت امرأ من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. وكنت, бу сорай о адамгъа, Сафвангъа сорай. Биз айта эдик чи, алим гиши болгъан деп. О алим гиши болгъандан къайры асгьаба болгъан. Бугъар айта: сен Пайхаммар алайгьиссаламдан болма да болдунг, дей. Гёрме де гёре эдинг. Шо саялы сагъа сорайман, дей. هل سمعته يذكر في ذلك شيئا؟ Аллагьны элчиси шо гьакъда бир зат сама сёйледими сен билеген ерде? قال: نعم, сёйледи деген. كان يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين. Бизге Пайхаммар алайгьиссалам буюра эди, къара, буюра эди, сапарда болсакъ, яда сапар ёлгъа чыкъсакъ, ألا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة. Шу массуланы шу бир гийген заманда уьч гече, уьч гюн чечмей турмагъа. Туалетге барса да, сув яравун этсе де, шу аякъларын жувмай шу уьч гюн бир гийген сонг. Гьали ону гиеген условияларын эсгережек. Нечик гийме тарыкъ, къачан башлана уьч гюнню срогу. Только къачан уьч гюнню ичинде, эгер жунуплукъ болса, жунуплукъда айта борч киринив, къатыны булан ювукъ болуп, яда шайтан алдатып, сюйсе къатын гиши болсун, бойдан бузулгъан, къатын гишилеге де ярай гиймеге ону. Шо вакъти уьч гюн гийме ярамай. Шо бойдан бузулгъан сонг кирине буса, чечип киринме тарыкъ. Англашылды? Лакин, тек деген, من غائط وبول ونوم. Бизге шолагъа аякъларын жувмай, уьстюнден къолубузну бавукъ этип, ишип къойма ярай эди. Эшикге барса, сув яравун этсе, яда юхлап къалса. فقلت, мен айтдым, дей, огъар: هل سمعته يذكر في الهوى شيئا؟ Сен эшитдингми, о эсгере туруп, бир затны сама гьаваны гьакъындан? Гьали бу сёзден маънасы, гьали о масуну масъаласы англашылды огъар, нечик болагъаны. Сонг сорай сююв, гьали исламда бар чы, сюювню гьакъындан, любовь, любовь деп тура тюгюлмю? Сёйлей эдим Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сюювню гьакъындан деп сорай. قال: نعم. Герти сёйлей эди. И башлай хабарламагъа. كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر. Бир керен биз Пайхаммар алайгьиссаламдан сапарда эдик. فبينا نحن عنده, биз ону янында турагъан заманда дей. إذ ناداه أعرابي بصوت له جهوري. Бир араб къычырып чакъырды дей, оьзюню жавгьари тавушу булан дей. Жавгьари тавуш деп айта, бек къычырып чакъырды дей. يا محمد, гьей Мугьаммад. فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم نحوا من صوته. Пайхаммар алайгьиссалам о къычырып айтгъангъа гёре, огъар ошап, бу да къычырып айтды. هاؤم. Муна Пайхаммар деген йимик о маъна. هاؤم, муна гьана дей. Ай, муну маънасы ал. Ай, Мугьаммад дегенде, ал Мугьаммадны деген йимик. Шо маънада айтгъан, ал деген йимик. Муна алдынгда. Бу артда айта бу, баягъы бу Сафван асгьаба радияллагьу ангьу, бу чу хабарлайгъан бу гьадисни. Болгъан затны. Зир огъар сорай. Мен айтдым дей Сафван о адамгъа, арабгъа. О араб бираз хум араб бар деп бола. Шагьарда бираз культураны, затны билмейген. Бола чы гьали бир авлакъдан гелген. О саялы о къычырып, олай бираз къычырып айтгъан. ويحك. Адаршай деген зат, ондан мурат, я, сагъа ошамай. Пайхаммаргъа шолай къычырып айтмагъа деген маъна. ويحك, адаршай сагъа деген. اغضض من صوتك. Тавушунгну аз эт, кем эт деп айтды дей. فإنك عند النبي صلى الله عليه وسلم. Сен Аллагьны элчиси Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны янындасан. Эдепли бол деген маъна. وقد نهيت عن هذا. Сен де гери урулдунг, бары да бусурманлар гери урулду Аллагьны сёзю булан, Аллагьны буйругъу булан, Пайхаммар бар ерде тавушун гётермекден деген. Огъар англатгъан арабгъа. فقال, о заман не деген бу араб? والله لا أغضض. Валлагь, эниш этмеймен тавушумну, аз да этмеймен деген. Бу бираз хыр болгъан буса ярай араб. قال الأعرابي. Гёр, бола чы, биревлер исправить этсенг сюймей. Бу хум араб ошатмагъан оьзлер айтгъан затны. О заман араб айтгъан: المرء يحب القوم ولما يلحق بهم. Сорай, бир адам бир къавумну сюе деген араб. Но тек олар этеген яхшы амалланы этип болмай. Соравуна да къара, сорав берме яраймы, бир зат да сорамай. Оьзю айтагъан затны басып айтып тура. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар бир зат да айтмагъан. Къырыйындагъылар замечание этсе де, Пайхаммар алайгьиссалам ону соравуна жавап берген. المرء مع من أحب يوم القيامة. Гьар адам кимни сюйсе, шону булан болажакъ къыямат гюн деген. Гёремисен? Уллу сююнч бу. فما زال يحدثنا حتى ذكر بابا من المغرب مسيرة عرضه. Шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы бугъар жавап берген сонг, Пайхаммар алайгьиссалам башлады дей хабарламагъа башгъа затны. Булар сапарда болгъан чы дагъы. Яни о гиши гелген арада соравуна жавап берди, ону битди. Яхшы амаллар кёп этип болмаса да, яхшы адамланы сюймек уллу савгъат адамгъа, уллу сююнч гележегине. Неге? Олар булан болуп къаласан. Нечик бола? Гьаким, оьзюнг гьаким тюгюлмюсенг, гьакимни уланы болсанг да, племянниги болсанг да яхшы сагъа. Тюгюл. Геле ала байлыгъы. Шону йимик. Сюйсенг, болуп къала. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам хабарлай туруп, бизге бир затны эсгерди дей. بابا, бир къапу бар. من المغرب, гюнбатышдан, гюнбатышда. مسيرة عرضه, шону генглигине юрюсенг, Шу генги бар чы къапуну. Гьали биз къапулар, биз билеген, 4 метр бола тюгюлмю, 5 метр болур. О Пайхаммар алайгьиссалам хабарлайгъан къапу, أو يسير الراكب, гьатта атгъа минип юрюйген адам шо къапуну генглигинде юрюй, 40 أو 70 عاما деген. 40 яда 70 йыл деген. Шончакъы заман юрюсенг де къапуну, шолай уллу къапу. Адам оьзю ойлашып болагъан кюйдеги зат тюгюл. قال سفيان أحد الرواة, бу хабарны хабарлагъанланы бириси дагъы да Суфьян айта, قبل الشام, Шамгъа багъып деп айта. خلقه الله تعالى, Аллагьу Таала шо къапуну яратгъан деп айта. يوم خلق السماوات والأرض, кёклени, ерлени яратгъанлы шо къапу да гьазир яратылгъан. مفتوحا, шо къапу ачылгъан, 40 йыл, 70 йыл ёлну узагъы булан, шолай уллу къапу ачылгъан генгине, тавба этегенлер, тавба этме сюйсе, бир де тыгъыс болмай гирип болагъан кюйде. Булай бир, бугъар бир, нечик айта, бу физический пример гелтирген дагъы къапудан. لا يغلق, шо къапу ябылмай, حتى تطلع الشمس منه, гюн шо гюнбатышдан чыкъмай туруп деген. Шончакъы да Аллагьны рагьмусу ачылгъан деген затны айта. Тавба этмеге геч тюгюл, умутсуз къойма ярамай. Шо жан тамакъгъа тыгъылмай туруп. Гьали бу гьадисден общий маънасын алсакъ, шундан англашылды, алим адамлар булан, яхшы адамланы янында эдепли болма тарыкъ экени. Гьали шогъар аста деп айтгъаны йимик. Тавушун аста къоймакъ илму мажлислерде айрокъда. Сонг да билмеген адамгъа арив кюйде уьйретмек. «Эй, къыз, аста къой», — деп айтмады чы. «Аллагьыбыз», — деп арив далил гелтирип, основаниясы булан сёйледи. Шулай арив айтмакъ деп айта. Сонг да Пайхаммар алайгьиссаламгъа ошамакъ. Оьзю Пайхаммар айтмады чы огъар: «Эй, сен мени алдым, кимни алдындасан сен?» Гьали бола чы, гьаким бар, короллар: «Эй, кимни алдында экенинге ойлаш», — дей тюгюлмю? Пайхаммар оьзю айтмагъан, алайгьиссалату вассалам. Баягъы асгьабалар, олар англатгъан. Шолай Пайхаммаргъа ошамакълыкъ, йымышакълыкъда, шо да тарыкъ. Гьали ахыры шунда бир зат къалды. Къапу деген заманда ахырат яшавгъа байлавлу зат. Гьали бу биз ойлашагъан, биз билеген темир къапулар бар деп ойлашмагъа тарыкъ тюгюл. Ону Аллагь биле нечик экенин. Англашылдымы? Муну бир мурат, Аллагьны шунчакъы да рагьмусу эркине ачылгъан рагьму къапулар деп. Гьали къабур азап бола дейбиз дюр чю. Къабур азап, энни ачыкъ къарасанг, гёрюнмей чи огъар болагъан азап. Гьар затны, о яшавну оьзюню правилалары бар. Гьали юхуда, юхлайгъан адам яман тюш гёрюп, инжинип турагъанны гьеч гёрюп болагъан адам бармы? Ёкъ чу. О саялы о маъналар къоябыз бар кюйюнде. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.